Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndayimilitsa Vice President amenewa mumuone dzina panapachikola paja pakati limangutisa pa unyolo. Olemekezeka Alfred Kangata, Vice President Central Region. Soma vili tabiano. Vivi ndukempeni bangono boka 2 seconds. DVB waye guys, chala mwamba uko tusakale ngati tili tata zizwa kuti tikwasangalira pano eti. DVB waye bana Vivi mulankhula pasedwa koma panali dongosolo, panali asaonda amati, panali utenga umene amafuna apereke kwa anthu akuno bwana. Ndiye mungotilola 1 minute yokha asaonda, pangani nditumwa changu. DVB waliye asaonda maziwa funa mwaziwe ize. Chala mwamba. Apita oye. DVB oye. Nthawi siri kumbali yathu ndichita mwangwazo choyambirira ulemu a president yathu Professor Arthur Peter Mutharika, amene ife balanga kusanja matiboko mwini mazi alipano. Nipeleka ulemu kwa president wa Ford Bwana Enoch Chihana, ulemu wanu bwana wankulu. Nipeleka ulemu kwa Secretary General a Vice President element yathu Mai Jinyansa, ulemu wanu mai wanga. Pano pali ambewe a Prophet Mbewe, a President yathu achipani, komanso tindi a Frank Mwenefumbo ali pano onse ulimwanu. Kuti tikhoza kumaliza onse sitita, koma ni mafuna kanthai kamene andipasa tigwirepo ntchito pang'ono, mulola inu. Chala mwamba apita oye. Makaye ukundimva tinyalule. Chala mwamba ndimafuna ndikuseni mauyawa mumve kwa ine. Chichewa chili pale nchonena kuti watu kumwera timati mwanani koro kana naravate. Chala mwamba nkhondo imene yakula lero anthu akuimbana njala, kukwera kwa katundu, mafuta kulibe, koma UTM sakugona kulimbana ndi katundu wakhalapa. Kodi mafuta azikolino asuka ndi a professor? Katundu akukwera akweza ndi a professor? Ndimafuna ndisayankhe koma ndikuyankhula mwachidule. Ndafuna muziwe batilisha kaya kuzolowera zochekera zosamba-samba, zomangira-mangira,
wasia profesa. Chala mwamba ndifuna ndiyankhule mawu yawa kwa mwana wina mwana isi wa Ndale. Ife tikukalambira mu Ndale ndi achihana. Ife tinali anthu onyamula zaziwiri mwamba timati Victory ndi simbi ya moto. Ndimafuna ndiyankhule ndi Daliso. Daliso nyamula ndi makamera aone Daliso uthenga wake. Chala mwamba Daliso, iwe mwana iwe ndi wang'ono. Kwa ine ndakusiya mtunda wa utali. Ife tadyesa mbuzi opanda sabato. Daliso ndikuchenjeze, iwetu wanyamula kofi ndi pamutu. Chala mwamba chipani cha UTM suku chinziwa komwe chachoka. Wakagula ndi ndalama. Sunagule chipani, wagula kofi. Ndikuchenjeze Daliso, uthenga umveu. Mukulimbana ndi katundu wa Kalabai. Kodi anadya Saulos ndi Peter? Chala mwamba Peter mene amakhala kumangochi. Anali ukwati ndi Saulos utata. Anabwera Nyamata yo onesa boxer akuti zinache Lazaro. Anapanga naye ukwati. Amakakhala kukasiya. Amakasamba msinje wa ukasiya. Akuti anadibwa. Saulos anadibwa nding'ono ukasiya. Anadya ndi Peter. Chala mwamba Makae tigwire bonchito. Ndimafuna ndiyankhule chipani cha UTM. Kuli aineka chipani cha UTM. Chipani chene mulibe anthu a Ndale. Ambiri aja ndocherera ogulisa mowa oita ndi minibasi. Mulibe munthu wa Ndale. Ndikuchenjezeni ana inu. Ife tikuziwa aprofesa anandiuza ine pa 21 August 2017 adati George, umve mawu yawa. Mitengo imadulidwa mtengo amadula ndi chikwanje. Koma chikwanje echo amaikako chikumbu kapena tabwa. Tabwalo ndi mwana wa mtengo. Ifetu tikuza kuda kupanga ni kanyu inuyo kuti mugwese mitengo. Chala mwamba ndiyankhule ndi anthu akwa ukwapatirisha kwa Namphungo kwa Mkando. Mumve kumeneko munthu akamadwala malungo amadwala chifukwa uzuzu wa muluma. Njala mukuvutika nawo ya Malawi. Pachipanda Saulos ndi UTM kukwatirana limodzi ndi MCP. Njala kunalibe. Ingalule ngati katundu wakwera, ngati chimanga chakwera. Anapangisa kuti munthu mbusa ali apa akhale president. Anali Saulos ndi UTM. Chala mwamba koma ndimafuna ndikuwuzeni ya Malawi, Mulungu watikondera. Zikanachitika izi profesa palibe tikanazunzika. Chala mwamba apita woye. Mulungu watisungira profesa anaona sogolo.
kuti adzatipulumutse masiku ansauso. Musadere nkhawa, limbani mtima, tamvera Mtandire. Mtandire, iwe Mtandire, Mtandire, tamvera kuno, usaope, usadandaule. Akadakhala kukhala nafe Yehova, akadisiya tokha, tikanati bwa moyo ndili chani. Koma Mulungu atisunga pa 17. Nafuna ndikuwuzeni chifunga chonse ichi chikutha. Ligalula sesa chakwera sesa, pali chani pachakwera. Salima Konzeka, Benga, Salima Tanof, Baraka Tanof, ndili mauti kumana kumeneko. Ambuye akudaliseni nonse. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.